Mendo hoa upure mendo kahani, mendo hudiñ kajino. En kahani hoa tana abu somaj rege esu dorkar tana, ba important tana. Mendo ho mendo kuili nam tai. Ai kuili, ama sur do imin chera, imin modhure. Am chiketem hendiyena, pundiyen redo nam ka baniyena? Kuili ayum keda hapayena. Inkate ando kichu hora sen keda enho golap hoba nelam tana. En golap hoba kuli tana, E golap hoba, nime chehram neloa, nime sunduram futo kana. Chiketem janomiyana? Kam janomiyan redo na ka bugiyene? Esu chehra ando neleyana. Inka tana. Golap hoba ayum keda, ayo hapayena. Enchenam do seno ene Somdor japa, entar Somdor nel keda. E Somdor, ama da min kacho leka chera. Imin sundor nelo tana da. Chiketem bulungiyan? Kam bulungiyan redo, ka bugiyene una, sabiyo ko nuken? Enchenam do ni kaji ko ayum ked pore Somdor, kuili, golap hoba, enku meniya. En ho ko kaji ure, e ho, amo esum chera. Amo judi poruwa ukute kaji kam kaji, ne inilo judi kam eperang redo hunang, chimin cheram ada hoa. Chimin hunang bani ko metamiya ho ko. Ama hinse chitan regem sesen tana, amo judi hinse ko, ukute kaji ko bage tar do hunang, amo chimin cheram atakar. Ente ho uru keda sari tege. Abu ho kodo esu nishthurota, esu chakat, esu poruwa abu kaji mente ho nije onutap keda. Eta ko kaji pore do, ar nije ke bu uru dorkar. Jaan china chike tana.